K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Sa' li honal a'an eb' li xtzolom ke'nach'ok rik'in li Jesus ut ke'xye re: Ani pe' li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa? Li Jesus kixb'oq jun li ch'ina'al, kixk'e sa' xyiheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere: wi ink'a' teejal eena'leb' ut wi ink'a' jo'kaqex li kok'al, ink'a' tex'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Jo'kan utan, ani tixkub'si rib' jo' li ch'ina'al a'in, a'an li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Ani taak'uluq re junaq ch'ina'al jo' a'in sa' ink'ab'a', laa'in tinxk'ul. Chek'ehaq reetal, meetz'eqtaana junaq reheb' li kok' a'in, xb'aan naq ninye eere naq eb' li x'ánjel sa' choxa junelik neke'ril ru linchoxahil Yuwa'. K'aru nekeye? Wi junaq winq wanq o'k'aalaq xkarneer ut taasachq junaq chiru, ma ink'a' tab'i' tixkanab' li 70 chiru tzuul ut taaxik chi xsik'b'al li sachenaq? Ut wi tixtaw chaq, relik chi yaal ninye eere naq q'axal taasaho'q xch'ool rik'in li jun a'an chiruheb' li 70 li ink'a' xe'sachk. Jo'kan ajwi' moko rajom ta xch'ool leechoxahil Yuwa' naq taasachq junaq reheb' a kok'eb' a'in. Raatin li Qaawa'. chaab'il pastor. Raw li sachenal, jwal wi'chik kixraw, ut kinixq'ehi rochb'een xkarneer. Wan chi komonil, wan chi junajil, wan chi sahilal. Li Qaawa' Jesus, li chaab'il pastor, junelik naxye li nasach chiru. Naxpak'e xyu'am, choq' re xkarneer. Re naq te'kole'q, re naq te'reek'a lix rahom li Dios. Yo chi sasik'al, yo chi